Кӕсагдарыны куыст Цӕгат Ирыстоны рӕзы. Фӕстаг азты нӕхи базайраг кӕсаджы бӕрц дӕс хатты фӕфылдӕр. Республикӕйы ис алыхуызон ӕмвӕзадыл 30 куыстуаты. Сӕ иу Форель Осетии. Тӕрхӕджытӕм бахауыны разӕй еугӕфгӕгтӕ хъӕуы бахъомыл кӕнын. Уыцы куыст хуымӕтӕг нӕу. Форель Осетии куыстуат ӕнтыстджынӕй уый кӕны йӕ продукци сыхаг регионтӕм дӕр. Сӕ куысты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Все, Алан, хватит. Хӕринаг ам дӕттынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Мичуринӕйы фермӕ ис инкубатор ӕмӕ еугӕфы гагатӕ хъомыл кӕнынӕн бассейн. Хӕдзарады ис валер кӕсаджы 500 000 лӕппыны. Зӕгъойты Фатимӕ йӕ хӕдзарадмӕ кӕсы зӕрдӕргъӕвдӕй. У нас это рыбопосадочный материал в данный момент. Мы отсюда, значит, до 300-350 грамм доводим и потом переводим часть на второе хозяйство, хорошие корма, где все витамины, где все углеводы, все-все входит в эти корма. В общем, рыба очень хорошо себя чувствует. Мичуринӕйӕ кӕсаг бахауы канд республикӕйы тӕрхӕджытӕм нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионтӕм дӕр. Куыстуаты базарадон нысан Форель Осетии. Ам кӕсагӕй уӕлдай аразынц Валеры еугӕф. Цӕмӕй кӕсаг схъомыл кӕнай, ууыл хъӕуы бафыдӕбон кӕнын. Рӕстӕгӕй дӕр дыууӕ боны хъуыддаг нӕу. Фермӕтӕ пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй, кӕсынц фӕсарӕйнаг куыстуӕтты фӕлтӕрддзинадмӕ. Чи байрӕзы, уыцы кӕсаджы уавӕрмӕ сӕрмагонд цӕстдард. Ӕппынӕдзух сыгъдӕг кӕнынц хызӕгтӕ, бассейн, кӕнынц дезинфекци. Фермӕйы авналӕнтӕ уал фадат дӕттынц кӕсаджы 80 000 тоннӕйыл кусын. Уый хыгъд фидӕнмӕ сӕм ис стыр пълӕнттӕ. Планы грандиозные. Стыр пълӕнттӕ нӕм ис. Куыд фӕзӕгъынц, нӕ хъарумӕ нӕхӕдӕг. Дарддӕр дӕр мӕнӕ ацы ӕвӕрӕнтӕ араздзыстӕм. Сӕвӕрдтам сӕ фарон. Хъавӕм ма 32 ног бассейны скӕнын. Биомассӕ кӕй хонынц, уый хъуамӕ 600 тоннӕмӕ схӕццӕ кӕнӕм. Кӕсагдарыны къабазы рӕзтыл регионы дзурынц хицауады хӕдзары дӕр. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис алыгъуызон авналӕнтимӕ 30 куыстуаты. Карп, валер, тостолобик ӕмӕ лосось кӕсаджы хуызтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, аквакультурӕ кӕй хонынц, уыцы куыст ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Но то, о чем я говорю, это касается... Нӕ цӕугӕдӕттӕй ничи пайда кӕны, ома дзы кӕсагдарыны куыстӕн йӕ кой дӕр нӕй. Астраханы институты сбӕрӕг кӕндзӕн туаггуыр уавӕртӕ цӕугӕдӕтты ӕмӕ бассейнты, ӕркӕсдзысты донгуырӕнты сыгъдӕгдзинадмӕ. Иу ныхасӕй нын ис, кӕдӕм рӕзӕм, уый. Экологи, нӕ дон, нӕ географи, нӕ авналӕнтӕ фадат дӕттынц кӕсӕгты зынаргъ хуызты куыст кӕнынӕн. Дӕс азы размӕ Цӕгат Ирыстоны-иу бакуыстой кӕсаджы 360 тоннӕйыл. Фӕстаг азты уыцы бӕрӕггӕнӕн дӕс хатты фӕфылдӕр. Ныр афӕдзмӕ куыстуӕттӕ уӕй кӕнынмӕ схъомыл кӕнынц кӕсаджы 3600 тоннӕйы. Хӕстӕгдӕр азты уыцы нымӕц дӕр фӕнд кӕнынц дӕс хатты фӕфылдӕр кӕнын. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.